Zdravo, phralalen, phenjalen, mir tumencar. Phralalen, phenjalen, mangava ko akava video te kera lafi baši jekh but važno, but osnovno tema. So značinela te ovel hristijani? So značinela te ovel tu vera? Nekoj vakerena baši amari vera, tumenge but i lesno, tumen vakerena deka samo mora te verujne ko Isus, te ovel tu vera, hem gotovo. Nane ništo više so mora te keren, tumen šaj slobodno posle te živinen sar mangena, but i lesno tumenge. Mora te ovel tu vera hem adavaj. Me bi vakerava deka ko jekh način točno i adava. Amari vera but i lesno ko jekh način. Tu samo mora te prifatine Isuse sar to Spasiteli, hem ov prifatinela tut, tu sian spasimo. Ama isi but, but bukja soj tane vklučime ko adava lafi vera, so but džene na hajlovena. Ko akava video ka dikha so vakerela amenge o Isus baši adava, so značinela te sledina le. Okej. E akana, phralalen, phenjalen, bez razlika dali sian verniko ko Isus ili na, dali sian pophuro ki vera ili nevo sian, šaj spremine tut baši krštevanje, valjani te džane but šukar so značinela te sledine e Isuse. Prvo, odrečine tut taro sa baši o Isus. Dobro, so značinela adava? Te čitina ko Luka, 14-to glava, 33-to stiho. Ka čitina gadžikane. Имено така, ако некој од вас не се одрече од сѐ што има, не може да биде мој ученик. O Isus phengja. Znači, nakratko romane te vakera, ako nekoj tumendar na odrečinela pe taro sa so isi le, našti te ovel mo učeniko. E akana so mangel te vakerel o Isus akate? Na značinela deka tu avtomatski gubinea sa, nego tu predajnea tut celosno leske, Isuseske. Hem dea sa so isi tut leske. A palo adava tu šunea le, neli, ov isi le pravo te vakerel tuke so te kerel, ov i tano to gospodari akana. Šaj te vakerel tuke muk akava, naš akatar, ili ma ker agjaar, ma ker adava, agjaar ka kere. Ili akaja darba so dengjum tut, tu ka koristine la mange, primer. Ki akaja citati so čitingjem ko Luka, koga vakerela sa, te odrečina amen taro sa, ko adava sa isi vklučime but bukja, pare, primer, to vreme, ti sila, to ugled, reputacija, neli, ako tu sledine Isuse, nekoj najverojatno ka vakerel nešto protiv, deka tu sian glupavo, ili kergjan adava za korist, ili gadžo sian akana. Isi thana kaj so šaj te mudaren tut, ako poverujnea ko Isus sar to Spasiteli. Ama tu odrečinea, tu otkažinea taro sa, za da te sledine e Isuse. Isto sar so kergje o prva učenikja ki Biblija, na primer o Matej, neli, ov sine cariniko, neli, kedela ine danoko. Koga o Isus vikingja le, ov mukhlja sa odma, mukhlja but pare, šuži buti mukhlja. Hem našti sine nisar te iranel pe ki adaja buti. Ama Isuseske ko anav ov sa mukhlja. Znači, mora amen te ova spremna te odrečina amen taro sa. Adava i prvo. Dujto, tu sian akana mulo. Ako tu sian verniko ko Isus, tu sian mulo. Dobro, so značinela adava? I Biblija vakerela deka tu, ako sian verniko ko Isus, deka tu sian mulo. te dikha jekh but važno stiho, so sekova verniko trebela but šukar te džanel. Ko Galatjajna, 2-to glava, 20-to stiho. Romane ka čitina. E Hristoja sium raspnimo ko krsto. Hem me vekje na živinava, nego o Hristos živinela ki mande. A o životo so akana živinava ko telo, živinava preku vera e Devleske ko Čhavo, koj zamanglja ma hem predangja pe pes baši mange. O apostol Pavle vakergja akala lafija. Ko jekh, so značinela adava? Ko jekh duhovno način, amen koj siem e Hristoskere, mulem e Hristoja zaedno. O purano manuš mulo, neli, o purano manuš koj grešinela ine, koj sebično sine, koj sekogaš mangela ine samo peske te ugodinel. Ov mulo, akana nevo sium, soske o Hristos živinela mande preku o Duh Sveti. Sar živinela mande? Akate pišinela, preku vera. Znači, ko sa so kerea ko životo, isi tut vera, verujnea deka o Isus pomožinela tut, ov vodinela tut. Primer, tu našti te sikave mangipe nekaske. Tu korkori našti, ama ov šaj, hem ov živinela tute, znači tu šaj preku leskiri sila. Dikhaja akava but jasno ko krštevanje, neli, koga džaja tele ko pani, adava jekh slika so sikavela baši meribe duhovno, neli, o purano manuš mulo, pa koga vazdeja tut taro pani, adava jekh slika so sikavela deka tu sian palem dživdo, nevo životo isi tut. Te čitina taro Rimjajna, 6-to glava, 3-to hem 4-to stiho, gadžikane ka čitina. Или зар не знаете дека сите ние кои сме крстени во Исуса Христа, крстени сме во Неговата смрт? И така, преку крштевањето во смртта, погребани сме заедно со Него, така како што Христос воскресна од мртвите преку славата на Таткото, така и ние да одиме во нов живот. Znači, nakratko, romane, sarine amen koj siem krstime ko Isus, krstime siem ko leskoro meribe. Hem agjaar, preku krštevanje ko meribe, parujme siem zaedno olea, za da amen te živina jekh nevo životo, isto sar so o Isus voskresningja taro mule. Znači, krštevanje but i važno, phralalen, phenjalen. Sprema akava citati, tu učestvinea ko Isuseskoro meribe, ko jekh duhovno način, ko adava momenti koga krstinea tu. Dobro, akana tu sian verniko, mangea te sledine Isuse. So te kere ako ponekogaš to telo mangela tu te grešine? Neli, na sian sovršimo odma. Znači, tu džanea deka i Biblija vakerela deka mulo sian. Oja, nevo manuš sian. Ama ponekogaš o purano manuš hari vazdela pe, neli? Ko adava momenti vakerea te teloske na, preku i sila e Sveti Duhoski, koj živinela tute. Tu vakerea na, na šunava tu. Isi jekh but jako stiho so valjani te ovel amen ki godi. Ko Rimjajna, 8-to glava, 13-to stiho. Зашто ако живеете по телото, ќе умрете. Но ако преку Духот ќе умртвувате телесните дејства, ќе живеете. Akana, nakratko, romane, ako živinea sprema to telo, ka mere. Ama ako tu preku o Duh Sveti mudarea o bilačhe delja te teloskere, ka živine. Znači, ko jekh način mulo sian, ama ko jekh način panda trebela te ovel borba, neli, valjani te mudare o bilačhe delja, na tu korkori, nego preku i sila e Devleskere Duhoskiri. Dobro, phralalen, znači, adava i dujto. Ako tu sian verniko, mulo sian. E akana trito. Tu veke na živinea korkori tuke. Na živinea korkori tuke. Te čitina ko dujto Korintjanja, 5-to glava, 15-to stiho. Gadžikane ka čitina. А тој умре за сите, та живите да не живеат веќе сами за себеси, туку за оној кој умре и воскресна за нив. Znači, romane, ov mulo sarinenge, ta o dživde te na živinen veke korkori peske, nego okoleske koj mulo hem voskresningja bašo lenge. Znači, o Isus mulo amenge, amen te živina leske. Ko sekovo momenti mislinaja samo so mangela o Isus te kerav, me te kerav. Ili sar šaj me te ugodinav leske. Znači, adava i trito. Amen na živinaja veke korkori amenge. E akana štarto, posledno. Tu na živinea te ugodine e javerenge. Znači, mora te ova spremna javera manuša te mrzinen amen, baši o Isus. Mora te ova verna Isuseske, iako mrzinen amen, ili čak mudaren amen ponekogaš. Te čitina taro Matej, 10-to glava, 22-to stiho, romane. Hem ka oven mrzime taro sarine baši mlo anav. Ama koj ka pretrpinel dži ko krajo, ov ka ovel spasimo. Znači, mora te ova spremna te ova mrzime taro manuša Isuseske ko anav. Te čitina taro Luka, 6-to glava, 22-to hem 23-to stiho, romane ka čitina. Блажна сиен кога о мануша ка замрзинен тумен, хем кога ка оделинен тумен, хем наврединен тумен, хем ка чхивен тумаро anav sar bilačhe, baši o manušikano čhavo, znači o Isus. Radujnen tumen ko odova dive, hem ripinen taro radost, soske eke, bari tani tumari nagrada ko nebo. Soske olengere dada kerge lenge isto agjaar e prorokonge. Znači, oja šaj ola te mrzinen amen, šaj te ovel pharo amenge, te trpina mora, ama blažena siem, blagoslovime siem baši adava. Pišinela kate čak te ripina, te radujna amen baši adava, soske o Devel nae samo amensar, korkori amensar, ama ka nagradinel amen. Posle te čitina, phralalen, taro dujto Timotej, 3-to glava, 12-to stiho. A hem sarine koj mangena te živinen devlikano ko Hristos Isus, ka oven progonime. Akava i jekh vetuvanje taro Devel. Ako amen mangaja te živina sar so trebela angla ko Devel, devlikano te živina, te ugodina e Devleske sekovo dive, amen ka ova progonime. Znači, ka mrzinen amen, ka keren amenge problemija, čak šaj ko disave phuvja, disave thana te mudaren amen, te frden amen ko zatvor, sa baši e Isuseskoro anav. Te ova spremna baši adava, te očekujna adava, phralalen, phenjalen. Ko krajo te čitina taro, hari poviše ka čitina, taro Matej 10-to glava, 32, taro 32 dži ko 39-to stiho. Akate o Isus phenela amenge baši amaro životo ko akava sveto, so te očekujna, sar ka ovel. Hem agjaar, sekoj koj priznajnela man man anglo manuša, ka priznajnav le hem me le anglo mlo Dad, koj tano ki nebesa. A koj ka odrečinel pes mandar anglo manuša, hem me da ka odrečinav pes olestar anglo mlo Dad, koj tano ki nebesa. Ma mislinen deka aljum te anav mir ki phuv. Na aljum te anav mir, ama mači. Soske aljum te razdelinav e manuše taro leskoro dad, hem e čhaja tari lakiri daj, hem e bojra tari lakiri sasuj, hem dušmani e manušeske ka oven oleskere kherutne. Koj mangela e dade ili e daja poviše mandar, nae tano dostojno baši mange. Hem koj mangela e čhave ili e čhaja poviše mandar, nae tano dostojno baši mange. Hem koj na lela po krsto, hem na džala pali mande, nae tano dostojno baši mange. Koj ka arakhel pli duša, ka našavel la. Hem koj ka našavel la pli duša baši mange, ka arakhel la. Dobro. Akate isi but bukja. Na kratko, na mislinaja baši adava so mislinena javera manuša. Jedino so mislinela o Isus baši amenge, adava i važno. Dali siem ugodna leske. Pišinela akate ma te odrečina amen lestar nikako. Akate o Isus phenela na aljum te anav mir, ama mači. Na deka o Isus na mangela mir, nego ov džanela deka ka oven manuša so verujnena leste, hem manuša so na verujnena, hem koj ka mrzinen e vernikon. Šaj čak ki jekh familija te ovel razdelba. Adaleske vakergja aljum te razdelinav e manuše taro oleskoro dad, hem e čhaja tari lakiri daj. Soske jekh verujnela, jekh na. Naj deka o Isus mangela razdelba, nego ov džanela sar ka ovel, jekh ka verujnel, jekh naj te verujnel. Hem o Isus predupredinela amen, akate, našti te manga e dade, primer, ili e daja, poviše Isusestar. Primer, to dad vakerela tuke, ma verujn ko Isus, mo čhavo, ma dža ki crkva, molim te, nane šukar. Togaš tu mora te birine, kas ka šune, te dade ili e Isuse. Znači, phralalen, ma te bistra akala štar bukja so vakergjem, deka akala bukja tane vklučime ki vera, koga amen verujnaja, o Isus vakerela amen deka akala bukja tane vklučime ko adava. Znači, te odrečina amen taro sa Isuseske ko anav. Znači, amen siem mule, trebela amen te mera, baši amare strastija, baši o bilačhe delja amare teloskere. Pa trito, na živinaja korkori amenge, pa štarto, na živinaja te ugodina e javerenge. Samo Isuseske. Znači, phralalen, nane buti samo te dodajne e Isuse hari ko to životo, te ovel tuke poprijatno ili mange o Isus te pomožinel tut ko nešto, ili te del tut mir. Oj, ov kerela asavke bukja, obavezno, ama samo ako sledinea le celo srcea. Adava značinela te predajne tut celosno leske. E akana, ako akava so vakergjum tumenge dikhjola but pharo, previše pharo, ma te bistra deka amari vera nane sar ni jekh javer religija ko celo sveto. Ki amari vera nane deka tu mora te kere but mučno buti, tu mora te trudine tut te silaja te kere nešto e Devleske, nego obratno, o Isus alo, mulo tuke, tu te ove oprostimo, te ove e Devleskoro čhavo. Pa ov dela tut pe duho te živinel tute, te promeninel tut, stalno te ovel tuja, hem te del tut sila baši sa, te vodinel tut ko sa. Tu šaj akana te ovel ko prisustvo te mangle Dadeskoro, e Devleskoro, ko sekovo momenti. Nane ništo pošukar, nane pobaro čudo taro akava. Dobro, phralalen, phenjalen, o Devel neka blagoslovinel tumen. Amin.